no joo mees , täna on veits teistsugune video ja täna me reageerime härra Luige videole , kus tema reageerib minu videotele , nii et lähme tšekkime üle , vaatame , mis ta ütleb . Kui sa tead , kes Luike on , siis ma ka väga ei tea . aga ta on mingi isto type beat , teeb mingi striime ja asju . ja lähme tšekkime siis üle , noh , kus ma leian tal neid üldse laivid , otse . ja sorry ka , kui mul on veits lõikab pead ära , sest et mul ei ole nagu laua peale panna midagi , mul on mingi väike tripod või see gorilla pood . kuidas ta üldse leidis mu videod , huvitav ? me räägime siin praegu Eesti enda Andrus Tatlist ja vaat see mees nikub peaaegu sama räigelt kui Mati Meie oma 50-euriste donation itega . Kell on 7:54 . mind teeb Tobi toas , nojah . suht siuke nagu lamp teema ja iga inimene arvab , et tal pole mitte midagi viga ja tema ei pea mitte midagi tegema . õige jutt , õige jutt . mis ta ütles ? Mul on sitaks vigu . Aus . aga . Aus . mul on meeletult suur munn . kas sa oled kunagi pannud tähele , et . Jüra , kas sellel vennal on habe või ? geenid . tehtud . norm must täpkõu peal . vaata , vennal on tattoo nüüd . pihku peksmisega . oota nüüd . ma rääkisin 2 sekundit . ma rääkisin 2 sekundit inimene , oot , mis . siis kas sa oled pannud kunagi tähele , et kui see otsus on tehtud , ütleme , no hea näide , mis mul endal on väga palju kordi elus olnud , on pihku peksmisega . peale pihku peksmist . sa sõid paugu lahti ja siis mis juhtus just , ma ei saanud sitta ka aru . ema , mul tuli eriline valge piss välja jälle . mis juhtus ? miks ma nii tegin ? ja siis kõik , mis see vend teeb , on see , et vaatab oma kätt ja mõtleb . Kõmm , ma , millest sa räägid ? millest ma räägin või ? ma räägin sellest , et enamus korrad , kui inimesed hakkavad mingit sitta harjumust tegema , eks ju , siis nad ei pane isegi tähele , kuskohast see impulss tuleb . ehk siis ongi peale selle sitta harjumuse tegemist , nad alles siis märkavad , et nagu neil ei tule nagu see reaalsus kohale . see võib olla ükskõik mis asja , kas Tobiga , pelamisega , pihku peksmisega . ma lihtsalt tõin enda näite , et mul oli seda pihku peksmisega räägib palju ja kui sa ei relate'i sellega , siis nagu jah , pole midagi teha  aga ma olen üsna kindel , et on sitaks palju teisi noori mehi , kellel on täpselt samu asju juhtunud . et nad ei saa isegi aru , kuidas nad jõuavad pauguni . Neil tuleb mingi autobot peale , kes nagu otsustab nende enda eest . mõistad ? selles . et nagu see võibki käia reaalselt iga su halva asja kohta . näiteks ütleme , sa tahad suitsetamisest loobuda . sa teed oma tobi ära , eks ju , või paki ära , mis iganes . ja siis sul tuleb sama asi , et see on vend teeb samal ajal tobi . ehk siis point ongi selles , et ma mõtlen ka niimoodi , et sul tähele panna neid . Wake up . Taavi . ema . mul on meeletult suur punt . mida perset ? no mida sa suritasid ? millest sa räägid ? ehk siis , kui sa teed tavalist trenni , sa treenid enda keha , aga kui sa mediteerid , sa treenid iseenda aju . sina küll , oota . ei ole , perse küll enam ei ole aura mahlapakkide peal . kunagi mul oli sitaks hea miim selle kohta , onju . ma teen selle miimi . aga kunagi oli aura mahlapakkide peal siuke reklaam . niisiis . vaadates selle venna näojooni ja seda kuradi 2 karva habet , mis tal siin on , siis tõenäoliselt selle venna poolsid isegi ei tooda veel testokat , eks . selle venna pauk on nagu auramahl , 100% mahl ilma seemneta . tere , mis miin . mees , sa näed minust ühte kaadrit , kus nagu
mul on tele.